Dang boy gabi merdua roha. Ikon tegas dona hita memilih Kristus do gabi dalan haluau di hita manang manotong di bagasan ngulu hadusaun jala Tuhan matia. Oras ma di hamuda mang dok dainang di dia pehita maringani tikion sahak ma tebe nami tu hita saluhukna urupan nami mahamu akada mang dok dainang nalaho mangatusi hatan itu hata imana surat di Roma bidonom ayat 15 rodi ayat 27. Ada orang sohu pasahat tami jumulu mahita martangiang asini roha madihamu dohok dami nasian debata amata doh nasian anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Roma bidonom ayat 15 rodi ayat 27. Atong behana mah merdosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai dada ginonggoman ni patiki hita daw maanggoy dang diboto hamuon iya tusi di pasahat tamu dirimu gabe hatoban pangoloy hatoban ni ido hamu akan namangoloy manang hatoban ni dosa tu hamatean manang pangoloy tu hati gorang alai maluliate mandi debata alasal putiki pangado pamuna di dosai gabi pangoloy hamu nuaeng sian nasaro hamuna diruhuk ni koda naung saha Tuhan aidung malua hamu sian dosai gabi tuduk do hamu pangoloy hati korani ruhuk ni jolma ma upamahon ala ni hagaleon ni daging muna ai songon naung pinasahat muna akaruas muna gabi pangoloy di hahodaron doh di naso uhum mangulahon naso uhumi songonima pasahatamu nuaeng akaruas muna tu hadi gorang laho babadia hossa tutunian uju hatoban di dosa hamu malua do hamu sian hati gorang atong dia do perbemuna di si akan nahinai lahomuna anggo nuaeng ai hamatiat do hapatian alai nuaeng dung malua hamu siat dosai dung gabi pangoloi di mata hamu adong do parbuemuna tu habadiaon jala hanguluan na saling liling na do hapatean na ai upati nuhor ni dosa do hamatean alai basa-basa ni debata do hanguluan saling liling na marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai ido yang go sahatna di hamuah kadamang dok day nang hurian itu hatta halak Yahudi semian donasi jadi patik naholan mangodolhon taringot tu patik diganup akka mulu anggapan nasida ayang go patik holanido di dalan ayang go anggapan nasida ay hola patik do dalan ni haluaun ido ikon setotong nasida mengulu di patik HP patik dang nagawi dalan na mga leon haluaw ni alay holan asini rohan de batado marhite-hite hapor siyauta iro na mga leon haluaw imanungain akadamang dainang na pinasahat ni Apostel Paulus tu halak Yahudi na di Rom asa mangatusi nasidan yan taringot tu asini rohani debata dohot haluaun naik konsi jalon nasida ay haluaun nakaningan sian anggapan nasida holan patik do HP anggo Apostel Paulus mandok sahat tu sonari holan asini rohan debata do namian dihita jala asini rohani debata do nabaluahu kita HP adong ma na beranggapan na asing manang salah pangatusyon na di naung pinasahat ni Apostel Paulusi diduk nasida songonon atong molo asini rohani debata do nasahat tu hita baboy matong teulah dosa elas pohapi annongan
manotong do asini rohani debata di hita. Taulahud dosa asi rohan debata di hita. Taulahum se dosa batotong dan nongan asi rohani debata di hita. Ima adong anggapan nasala na pinasaha ni halak Yahudi hobar tu na pinasaha ni Apostel Paulus na manaringoti asini rohani debatado na mangalehon haluaud dihita. Kembali lagi Apostel Paulus dinalaho patorakon songon dia dosa sitong na asini rohani debata nasaha tuganuk jorma. Dipatudus ma songon akka hatuban natotong nasida di bagasan kendali manang persuruan ni na mersuru ibana ay hatuban ikon mangoloi dona songon dia na disuruhon ibana. Imanungain sada contoh na pinatuduhon ni si Apostel Paulus. Nungain tu dia do hita. Nungain di dia do posisina. Hatuban ni dosa do manang gawi hatuban ni Kristus. Dalam hal ini dang boy pilih do dua. Iko sadaro ay molo tay pilih arnongan dua dang margunay. Alani takasma disungguli Apostel Paulus sonari pasahat tamu ma pamatang muna tu Kristus. Ay marhite na pasahaton pamatang tu Kristus berarti ulahonot tama ima akan sinuruhon ni Kristus dihita. Unang beatong mengarup tu dosa. Ini harus jelas. Mangihuton Kristus dinalaho majalo asini rohani debata putuskan jauhkan sian pangarange manang pangalaho hadusaho. Dang boy gabi merdua roha ikon tegas dona hita memilit Kristus do gabi dalam haluau di hita manang manotong di bagasan ngulu hadusaon jala Tuhan matian. Paulus menawarkan itu jala mangido asa mian nasida tu parange na denggan asa gabe di pasahak nasida manian nguluna di bagasan Kristus. Unang behita halak na porsea alay si tetap kita mengadop tu parange dosa. Dia mu kada mengadop dainang somal benga taida manang di televisi akan amargoar nungain aka artis ngasomal bita bigi aka berita bohado halak Kristen gudang dona nagabi manadikon haporsyaonna. Gudang nungain gabi tergiur manadikon haporsyaonna mengikuton Kristus gabi tuaka agama na asi. Alaniaha dang hot ibana maka nguluhon haporsyonnai. Ditarikon ibana do ugamona. Ha Kristenoni mengikuton Kristus holan alani bawa. Ditinggalon ibana rona haporsyonna nguluna rabdot Kristus holan alani ketenaran ni ibana. Boydo ulah honot ta songoni totu daw. Aidang songoni sasitong na hala Kristen. Molo penakaningan asini rohan debata manotong dihita alaidang nasi songoni. Ay toy ma asido rohani debata mula hula do rohana tuahu. Daw. Tang nagabi dia halau mohot debata asi songoni. Ngulu haporsyauta bukanlah untuk dipermainkan. Unang gabe songon aka Kristen KTP. Adong masih ada ilustrasi. Adong ma bisa ada dua gereja jala di julunai di pajong-jong madisi adong gambaran manang patung ni suru-suru sada nai dohot patung manang gambaran ni simbolis. Jadi adong masahala ama na apalah suku romer minggu ro ibana tu garejai di bereng ibana
patung manang gobbaran disuruh-suruh non ipajono ibana martangi yang ibana disi dusai imuse dumardalan iban ipajono ibana mamuse tu gobbaran manang patung ni sibolisi martangi yang ibana muse baru saya masuk na ibana tu gereja. Minggu kedua muse dipatupa ibana masuk oni roh ibana muse na pajonokon gobbaran disuruh-suruh non martangi yang ibana disi roh muse ibana tu gobbaran ni sibolisi martangi yang ibana disi hirana somal lo dipatupa tiap minggu gabi patubu suku-suku maon tu sahalah padita dung dibereng ayah dungan namasa ninna gabi Roma padita madok amang upanok no ti dohamu diakka minggu-minggu nang salpu dohok nungain sugot dohamu romar minggu sorodo pedong amuna banunga pitor hato pamuro alai arong nek kusuku namang ninna ahme ninna mataon wasa rohamu juga rejon jala ipajono kamu martangi yang tu suruh-suruhan non gobbaran disuruh-suruhan non masuk na jalung sai lau hamu muse tu gobbaran ni siborisan lau martangi yang labu hado amang masuk muna ninna roma mata mandok amang toy ma anggodi na mangulun nungain ikut tagamu dosa luhukna anong atik bohado iba dak masuk tu surga be ba asasinya rohani suruh-suruhani majakoni iba muse ninna wasa hamu lau se tu gobbaran ni simbolisan ninna padi tahun imada amang aiba pe dang hea iba malua sian akaragam ni hazahatonon muhammad dihagalion nibon ninna olo do peiba se tertutu niba tu akka hazahaton ati boha anong dang sahati ba tu surgo nanggo apala dinarokoi nyam boy ditadda siwulisi iba na burju iba tu ibana unang pahajitu huwai ninna dia wakada mang dok dainang on holan gambaran do on holan ilustrasi do on nang dohonon na disi anggota ringot tu namang huton Kristus dang boy mardua roha dang boy sobot tade bata alai tasohbang musi akka sibolis taulahon ulahon na dihalomohon ni debata jala taulahon se ulahon akka hazahato dang boy songoni nagabi halak Kristen hurian itu hata ditasaluhukna di topik ni minggu ta ima mengguruhon na denggan pasohot na jahat mengguruhon na denggan guarape lahu mengguruhon ini membutuhkan proses membutuhkan waktu bahita dona naikon merdalani ikon usaha dona bohahita mabuka rohata mangoloi asa Allah hita mangulahon na denggan guarape na mengguruhon berarti ada niat, ada kemauan dan usaha asa tudengganna. Songon dia mabahenota asa boy hita mangulahon na denggani. Na perjolo na boy pasahaton na minakaningan ima ada dulu niat. Na paduahon ikon arong do pangoromon. Iko bodo di oro matong molo pe songon namaon. Memang ido ikon diorong dona jalan na patuluhom muse ima ikon bertobat ma pertobatan ini perlu pertobatan i dang nahoran hata ala ikon dohot domar hiti papahenan asa boy tari dan nakaningan ima na mengguruhon na dinggan hasilna adalah ikon gabi boy mata di konon na najat unang diguruhon na dinggan alay tong usay diguruhon na jahat ate taksiulah hono nito jadi molo mengguruhon na dinggan dohonot tama pasohon na jahat itu tujuan ta atong disita sa luhuk na karamang dok dainang adong dona
nagabi upani na taulaw, ano? Upani dosa di mahamatayan. Takas doy. Ay dang buhita na kaningan malua alani pangalahota, dang buhita malua na kaningan alani usahata. Alai ikon pangiduata dona, tu dewata asa dipergugui ton diperbadia hita. Asa boy taalo najadi. Ati akamanginang tajalo ma hagugun nesian dewata. Jala upa na makaporsiai dewata, jala mengoloi persurorna ima hangoluan sisa leleng nileleng. Inilah menjadi tujuan hidup orang percaya. Boharo hita mengolu saling leleng narakdoh dewata. Totu dang boy secara instan. Ale asini rohani dewata adu tutu. Napa sautok kita sahatusi. Alai iko boy do patari dahonota. Naung asi rohani dewata tu kita. Mari kita berbuat yang baik. Ala asido rohan dewata di hita. Jala dipergogo hita. Dang nagabe ulaon najak bena tahalumohon. Pasohot manajat. Jala ulahong manarenggan. Ima hataridaan ni. Naung dijakokko dewata. Jala dohot Kristus mengerajai roham. Margugo maham. Margugo mahita seluruh. Amin.